pa le gwell i lawnsio llyfr nag yn y Llyfrgell Genedlaethol, wrth gwrs. A pha le gwell i lawnsio llyfr cyntaf, y Selar, na Selar Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Mae gen ni westeion, mae gen ni westeion arbennig, neu un gwestai arbennig. Mae gen ni gynulleidfa exclusif iawn. Dych chi gyd yn iawn yno? Dyn ni'n mynd rownd ffordd yma mwyn cael datgelu un gwestai arbennig. Yws Gwynedd! Dwi'n meddwl sy'n ni ddangos copio'r llyfr gyntaf, ie. So ti'n meddwl sy'n ni'n gallu ffindio, maen nhw'n bo man yma. Hwna ydi o, hwn ydi o. Mae'n beth od am gwylod braich fi dweud. Dwi'n gwybod... Mynd yn hun, ti oes. Felly, Owen sgifoni gyda llaw ydy uwch olygydd Gylchgrawn Selar a golygydd y gyfrol Llyfr y Selar. Wel, syniad y Lansio di ddechrau, oedden ni... Mae Selar yn mynd yn rhywbeth am mlynedd o 10 gwan, da ni wedi coeddi hanner 100 o'r i fyna o'r gylchgrawn. Oedd ni hen bryd i ni goeddi rhywbeth bach mwy swmpus yn doedd, o'n i'n teimlo de. Oedden ni weld diwn yn rhywbeth bach quirky. Da ni meddwl mae hwn di'r tro cyntaf i gyfrol Gymraeg gael ei lansio ar Facebook Live. Mae'r cylchgronnau wedi bod gyda ni ers y 50au, ond yn gerddorol y rai cyntaf oedd asbri a sŵn yn y 70au. Mae copi da fi fan hyn o sŵn o 70au, a fel chi'n gallu gweld mae fe eitha DIY, mae fe fath o cael ei gopio ar photocopies chep iawn. Ond oedden ni'n meddwl jyst i ychwanegu at naws arbennig heno, fysa ni'n taflu rhyw surprise bach ata chi, achos mae pleidlais Gwobrau'r Selar ar agor rwan! Ti'n joio dy hyn oes? Yndw, ond dwi'n just ysydd efo'r ffan i mi gael fynd i fotio am yn hun yn Gwobrau'r Selar. Wrth gwrs, ia. Dos yn dro'r i dras dy mar, cyn dy wynt, fy fydd i'n gyd ti deimlo'r awel boedd, ffocus ar groen gwynnoedd. Cliw dim byd i agor dy fydd, stedd yn awr o dy ben i lawr i bob un dim yn iawn, a sy'n cysgu drwy'r prynhawn. Cys da ni gyd yn redag fel rhyw lygod mawr, a sgen ti hanner awr sef o'na fi. A cofia ddyn yn bethau sydd yn bain i pawb a'n bryd yn y pen draw ydyn ni. Am y bywyd mae'r braw, blas y grawn wyn yn grif yn y gwyn y cwmni'n dda. Am y bywyd mae'r braw, blas y grawn wyn yn grif yn y gwyn y cwmni'n dda. Diolch Ows, ledl llan i ti o'n. Pan mae pethau fel yma'n gorffen, os ni di fynd rownd i fanna, Delis, fel bod ti'n cael waid fach rei dan yn ei gyd. Ti'n gweld dipyn o gynulleidfa fan? Gyd iddo mewn, Ows? A dan ysgeifio pawb, dewch chi mewn i o'ma. Achos pan mae pethau fel yma'n gorffen o arfer yn da, achos na'r wedi, o ti byth yn siŵr pryd mae'n mynd i orffen. Felly ar y diwedd yn fawr yn trio gwenu, achos maen nhw wedi dweud, ta-ta, maen nhw wedi gorffen o'n ffeinal, oedd yn sgyn nhw'n byd i neu wedyn, ond jyst sefyll le. Felly be o'n i meddwl sy'n ni'n neud, fysa ni gyd jyst yn wefio iawn, ta mae Iwan Stanley yn dweud ni bod o'n iawn i ni stopio wefio. Felly diolch fawr chi gyd, nos da Nadolig Llawen, a byddwch yn saff yn yr eira. Ta-da! Dalwch chi wefio. Jyst aros Iwan Stanley dweud rhywbeth. Dalwch chi wefio. Ows, ti dal i wefio? A gwedi fi. Gorffan. Hei, mwyn o!